Good morning. Etu Akashvani Kohima, aji phujur laga khobor puri di ase, moi Mhabini Kikon. Center para petrol nimte Central Excise Duty tu kom kuri di kena 1 liter te 8 taka aro diesel tu 1 liter te 6 taka kuri dishe. Etu para petrol laga dam tu 1 liter te 9.5 taka aro diesel tu 1 liter te 7 taka giri jabo. Finance Minister Nirmala Sitharaman para jua kali etu ekta series of tweet te announce kurishe. Etu para sorkar nimte ek saal te 1 lakh crore taka nishina revenue implication hobo. Tai sob pradesh sorkar khan ke asol tu pradesh khan juntu te jua saal November laga last round para kom hua nai, etu khan te eneka nishina katia tu cholai kene aam manu khan ke halka kuri dibole koishe. Finance Minister Nirmala Sitharaman announce kurishe, etu saal sorkar tu ekta gas cylinder te 200 taka subsidy, 12ta cylinder stock Pradhan Mantri Ujjwala Yojana laga 9 crore nishina beneficiaries khan ke dibo. Etu para ek saal te 6100 crore taka nishina revenue implication hobo. Tai koishe sorkar tu raw materials aro plastic saman laga intermediaries khan jote desh laga import dependence tu high ase, etu customs duty kom kuri di ase. Sitharaman eneka nishina koishe, customs duty tu iron aro steel laga raw materials aro intermediaries te bi kom kuri dibo. Tai koishe cement laga availability improve kuribole aro bhal logistics dwara cement laga dam kom kuribole kodom loi ase. Tai koishe dunia tu COVID nimte aro Ukraine larai nimte dukh homoi log kuri ase aro etu para supply chains problems aro kisim kisim saman khan te short hoi ase. Etu para bishi desh khan te inflation aro economic distress ani ase. Sitharaman koishe eneka diktar economic condition te bi Narendra Modi sorkar tu dorkar thakia saman khan laga dam khan under control rakhibole chesta kuri ase. Union Home Minister Amit Shah koishe sorkar tu larai mukt, shanti, vidroh mukt aro hatiyar mukt North East India banabole lakshya ase. Shah etu jua kali Arunachal Pradesh laga Tirap district te Ramakrishna Mission School Narottam Nagar laga Golden Jubilee celebration grace kuria te koishe. Shah koishe North East India tu bishi saal para dukh diktar log pai ahi jaise. Hoile bi 2014 para Pradhan Mantri Narendra Modi laga leadership niche te etu khan sob sai jai kene ekta ekta hal olai ase. Home Minister koishe region te thik hisab para development anibo nimte Union Ministry para tinta bhag banai kene plan tiyari kuri loishe. Tai koishe age ekta bhag tu khali region laga culture aro diversity preserve kuribole he nohoi, hoile bi etu ke desh pura te promote kuribole laga ase. Shah koishe dui bhag tu North East te sob problems laga settlement kuri kene nojawan khan ke international level te compete kuribole platform dibole milai kene ase. Aro tin bhag tu sob atta North East states te desh te ekta sob para bishi developed states banabole laga ase. Shah koishe center tu region te boundary issues khan hal olabole kam kuri ase. Pradhan Mantri Narendra Modi koishe financial decisions asol tu petrol aro diesel laga dam khan loi kena etu khan kisim kisim sector khan te positively impact kuribo. Tweet ekta te Modi koishe etu para ami khan laga citizens khan ke halka hobo aro jivan sojila hobo. 200 taka ekta gas cylinder te subsidy Pradhan Mantri Ujjwala Yojana laga beneficiaries khan ke dibole laga announcement kuria te Pradhan Mantri koishe etu faisla para parivar laga budget te dangor para sojila kuri dibole ase. Tai koishe Ujjwala Yojana para crore Bharatiya khan asol tu maiki khan ke modot dishe. Modi koishe sorkar nimte tu hodai sob para manu khan he age ase. Nagaland Wrestling Association para All India Traditional Wrestling Federation Cup 2022 te 21 medals jiti kena pura traditional wrestling te third position hasil kurishe. Belt wrestling boys category te Nagaland para atta gold, ekta silver aro ekta bronze jitishe. Tate girls category te Nagaland para ekta silver aro ekta bronze jitishe. Chokra khan laga mass wrestling category te Pradesh para choita golds, ekta silver aro ekta bronze hasil kurishe. Chukri khan laga mass wrestling category te bi Pradesh para ekta silver hasil kurishe. All India Traditional Wrestling and Pankration Federation Cup 2022 tu Balbir Singh Juneja Indoor Stadium, Budhapura, Raipur, Chhattisgarh para 12 to 15 May 2022 te loishe. Nagaland team tu C Theo para team manager kuri kena, Isaac Dale para assistant manager aro Visevo Zashumo para team coach kuri kena loi jaishe. Itu loi kena aji phujur laga khobor imante ses kuri di ase. Sob laga bhal din hobole dibo.